안녕하세요, 다다스코 친구들. 오늘 만나서 반가워요. 아빠가 들려주는 영어 동화, 엄마가 들려주는 한글 동화 나라로 떠나볼까요? 백설공주. 옛날에 한 공주가 있었습니다. 그녀는 눈처럼 하얀 피부에 생기 있는 붉은 입술, 윤기 있는 검은 머리카락을 가지고 있었습니다. 그녀의 이름은 백설공주였습니다. 백설공주가 태어난 그날, 그녀의 어머니는 돌아가셨습니다. 1년 후 백설공주의 아버지는 새로운 왕비를 맞아들였습니다. 새로운 왕비는 백설공주의 새엄마가 되었습니다. 왕비는 자신의 아름다움을 매우 자랑스러워했습니다. 나쁜 왕비는 마술 거울을 가지고 있었습니다. 그녀는 거울을 바라보며 물어보곤 했습니다. 거울아, 거울아, 모든 사람들 중에서 누가 가장 아름답지? 말하는 거울은 대답하곤 했습니다. 나의 왕비님이 가장 아름답습니다. 이것은 나쁜 왕비를 행복하게 했습니다. 백설공주는 더욱 아름다워졌습니다. 어느 날 거울은 왕비에게 백설공주가 왕국에서 가장 아름답다고 말했습니다. 이것은 왕비로 하여금 무척 질투심이 나게 했습니다. 왕비는 사냥꾼에게 백설공주를 숲으로 데려가 죽이라고 말했습니다. 백설공주는 자비를 베풀어 달라고 간청했습니다. 사냥꾼은 공주를 가엾이 여겨 놓아주었습니다. 백설공주는 혼자였고 두려웠습니다. 그녀는 숲속을 헤맸습니다. 마침내 백설공주는 오두막을 발견했습니다. 그러나 그녀는 그것이 7 난쟁이들의 집이라는 것을 몰랐습니다. 집 안에서 백설공주는 식사가 마련되어 있는 작은 식탁을 발견했습니다. 그녀는 매우 배가 고팠습니다. 그녀는 각 접시에서 조금씩 음식을 먹었습니다. 그리고 나서 백설공주는 7개의 작은 침대 중 한 침대에서 잠자기 위해 누웠습니다. 난쟁이들이 일터에서 집으로 돌아왔을 때 잠자고 있는 소녀를 발견했습니다. 다음 날 아침 백설공주는 일어나서 난쟁이들을 보았습니다. 백설공주는 무서웠습니다. 그렇지만 난쟁이들은 친절했습니다. 백설공주는 난쟁이들에게 자신의 이야기를 했습니다. 난쟁이들은 백설공주가 오두막을 지키고 청소를 한다면 함께 지내도 좋다고 결정했습니다. 백설공주는 기꺼이 동의했습니다. 아침마다 난쟁이들은 일을 나갔습니다. 그들은 백설공주에게 해를 당하지 않도록 조심하라고 말했습니다. 오두막에 누구도 들이지 말라고 난쟁이들이 이야기해 주었습니다. 왕비는 백설공주가 죽었다고 생각했습니다. 어느 날 왕비는 요술거울에게 물었습니다. 거울아, 거울아, 모든 사람들 중에서 누가 가장 아름답니? 거울은 말했습니다. 백설공주가 가장 아름답습니다. 7 난쟁이들과 함께 지내고 있습니다. 왕비는 할머니처럼 옷을 차려입었습니다. 왕비는 난쟁이의 오두막으로 가서 팔 물건이 있는 것처럼 말했습니다. 왕비는 백설공주에게 아주 좋은 빗을 보여주었습니다. 빗은 예뻤지만 그것은 독을 바른 것이었습니다. 왕비는 빗으로 백설공주의 머리를 빗겨주었습니다. 그때 백설공주는 바닥으로 쓰러졌습니다. 난쟁이들은 집으로 돌아와서 바닥에 쓰러져 있는 백설공주를 발견했습니다. 그들이 그녀의 머리에서 빗을 빼내자 그녀는 깨어났습니다. 백설공주는 난쟁이들에게 할머니에 대해 말했습니다. 그 할머니가 바로 나쁜 왕비였어요. 난쟁이가 말했습니다.
누구에게도 문을 열어주면 절대 안 돼요. 어느 날 왕비가 요술거울에게 다시 묻자 요술거울은 왕비에게 백설공주가 여전히 살아있다고 말했습니다. 이번엔 왕비는 백설공주를 죽이기 위해 사과에 독을 넣었습니다. 왕비는 할머니처럼 또 옷을 입었습니다. 그리고 오두막으로 갔습니다. 그녀는 백설공주에게 사과를 권했습니다. 백설공주는 사과를 원했지만 할머니를 믿을 수 없었습니다. 왕비는 사과의 반쪽에만 독약을 넣었습니다. 왕비는 백설공주에게 사과가 안전하다는 것을 보여주기 위해 독이 없는 반쪽을 조금 베어 물었습니다. 백설공주는 그 사과의 다른 부분을 조금 베어 물더니 그만 바닥에 쓰러지고 말았습니다. 난쟁이들이 돌아왔을 때 그들은 백설공주를 구할 수가 없었습니다. 난쟁이들은 백설공주를 위해 깨끗한 유리관을 만들었습니다. 그리고 그 관을 숲속 언덕 위에 놓아두었습니다. 그렇지만 백설공주는 정말로 죽은 것은 아니었습니다. 많은 날 동안 백설공주는 유리관 속에서 잠이 든 채로 누워 있었습니다. 백설공주의 뺨은 장밋빛 그대로이고 입술은 붉고 피부도 하얀 그대로였습니다. 한 명의 난장이가 항상 지켜서 있었습니다. 어느 날 한 왕자가 숲으로 왔습니다. 왕자는 유리관 속에 아름다운 백설공주를 보았습니다. 왕자는 백설공주에게 사랑하는 마음이 생겼습니다. 난쟁이들은 왕자에게 백설공주를 데려가라고 했습니다. 왕자의 하인들은 그 관을 옮기기 시작했습니다. 비틀비틀 걷다가 유리관을 부딪혀 떨어뜨리고 말았습니다. 백설공주의 목구멍에 걸려있던 독이 든 사과 조각이 밖으로 나왔습니다. 백설공주는 눈을 떴습니다. 왕자는 백설공주에게 결혼하자고 이야기했습니다. 백설공주는 왕자와 결혼하겠다고 했습니다. 왕자와 난쟁이들은 행복했습니다. 성대한 결혼식이 열렸습니다. 나쁜 왕비도 왔습니다. 왕비는 백설공주를 즉시 알아보았습니다. 왕비는 멀리 달아나 다시는 결코 볼 수 없는 곳으로 떠났습니다. 백설공주와 왕자는 오래오래 행복하게 살았습니다. Snow White. Once upon a time, there was a princess. She had snow white skin, blood red lips, rosy cheeks, and shiny black hair. Her name was Snow White. On the day Snow White was born, her mother died. A year later, Snow White's father took a new wife. This new queen became Snow White's stepmother. The queen was very proud of her own beauty. The wicked queen had a magic mirror. She would look into the mirror and ask, "Mirror, mirror, on the wall, who's the fairest of us all?" The talking mirror would answer, "My lady queen is the fairest of all." This made the evil queen happy. Snow White grew more beautiful. One day, the mirror told the queen Snow White was the most beautiful person in the kingdom. This made the queen very jealous. The queen told the hunter to take Snow White into the forest and kill her. Snow White begged for mercy. The hunter felt sorry for her and let her go.
Snow White was alone and afraid. She wandered in the forest. At last, Snow White found a cottage. She didn't know it, but it was the home of 7 dwarfs. Inside, Snow White found a tiny table set for dinner. She was very hungry. She took a little food from each plate. Then Snow White lay down to sleep in one of the 70 tiny beds. When the dwarfs came home from work, they found the sleeping girl. The next morning, Snow White woke up and saw the dwarfs. She was afraid, but dwarfs were friendly. Snow White told the dwarfs her story. The dwarfs decided she could stay with them if she kept the cottage clean. Snow White gladly agreed. Each morning, the dwarfs went to work. They told Snow White to keep safe. "Don't let anyone in the cottage," one dwarf warned. The queen thought Snow White was dead. One day, the queen asked her magic mirror, "Mirror, mirror on the wall, who's the fairest of us all?" The mirror said, "Snow White is fairest of all. With the 7 dwarfs she dwells." The queen dressed up like an old woman. She went to the dwarf's cottage and pretended to have things to sell. "Good morning," Snow White said. "What do you have to sell?" The woman showed Snow White a fancy comb. The comb was pretty, but it was poisoned. The old woman put the comb in Snow White's hair. Snow White fell to the floor. The dwarfs came home and found Snow White on the floor. When they took the comb from her hair, she woke up. Snow White told the dwarfs about the old woman. "That old woman was really the wicked queen," one dwarf said. "Don't open the door for anyone." At the castle, the magic mirror told the queen Snow White was still alive. This time, the queen poisoned an apple to kill Snow White. The queen dressed as an old woman and went back to the cottage. She offered the apple to Snow White. Snow White wanted the apple, but she didn't trust the old woman. But the queen was clever. She had put poison in only half of the apple. She took a bite from the half that wasn't poisoned to show Snow White the apple was safe. Snow White took a bite of the other part of the apple and fell lifeless to the floor. When the dwarfs came home, they couldn't help Snow White. The dwarfs did not have the heart to bury Snow White. Instead, they built a coffin of clear glass for her. They placed the coffin on a hill in the forest. But Snow White was not really dead. For many years, she lay asleep in the glass coffin. Her cheeks stayed rosy, her lips red, her skin white, and her hair black. A dwarf always stood guard. One day,
a prince came into the forest. He saw the beautiful girl in the glass coffin. I can't live without her, he said. The dwarfs let the prince have Snow White because he loved her. The prince's servants started carrying the coffin away. They stumbled, and the coffin was bumped. The piece of poisoned apple that had been stuck in Snow White's throat popped out. She opened her eyes and asked, "Where am I?" "You are with me," said the prince. "You are my true love. Please be my wife." Snow White said she would marry the prince. The prince and the dwarfs were very happy. There was a fancy wedding. The wicked queen came. She recognized Snow White right away. The queen ran away and was never seen again. Snow White and the prince lived happily ever after. 인어 공주. 바다의 가장 푸른 지점에 바다왕의 성이 세워져 있었습니다. 그는 그의 어머니와 6 인어 딸들과 살았습니다. 그들은 머리부터 꼬리까지 아름다웠습니다. 그 자매들은 정원에서 놀았습니다. 그리고 물고기와 헤엄쳤습니다. 그리고 마을 이야기를 듣는 것과 나무를 좋아했습니다. 다른 세계에 대해서도 우리에게 말해주세요. 15살이 되면 직접 볼 수 있을 거다 라고 할머니는 말했습니다. 매년 자매들은 인간 세상을 보기 위해 헤엄쳐 올라갔습니다. 마침내 막내는 15살이 되었습니다. 그녀는 청록색의 바다에 떠있는 커다란 배 옆으로 헤엄쳐 올라갔습니다. 갑판 위에서 선원들은 노래하고 춤을 추었습니다. 불꽃이 하늘 위로 반짝거렸습니다. 불꽃의 빛 속에서 사랑스러운 인어는 잘생긴 왕자의 얼굴을 보았습니다. 인어는 왕자에게서 눈을 떼지 못했습니다. 갑자기 구름이 하늘에 가득 찼습니다. 번개는 번쩍거리고 파도는 거세게 몰아쳤습니다. 배는 산산이 부서졌고 바닷속으로 가라앉았습니다. 왕자는 물에 빠졌습니다. 사랑스러운 인어는 왕자를 구하기 위해 파도로 뛰어들었습니다. 인어는 조용한 곳으로 왕자를 옮겼습니다. 인어는 왕자에게 입맞추고 해변에 왕자를 놓아두었습니다. 사랑스러운 인어는 숨었습니다. 곧 한 소녀가 해변을 따라왔습니다. 왕자는 깨어나서 그녀에게 미소를 지었습니다. 왕자는 그 소녀가 자기를 구해준 것이라고 생각했습니다. 인어는 매우 슬펐습니다. 사랑스러운 인어는 집으로 돌아왔지만 왕자를 찾기 위해 자주 헤엄쳐서 다시 돌아가곤 합니다. 인어는 할머니에게 인간에 대해 좀 더 이야기해달라고 했습니다. 인간들은 아주 즐거운 삶을 산단다 라고 할머니는 말했습니다. 그리고 인간들은 죽으면 그들의 영혼은 별이 되어 올라가서 영원히 산단다. 꽤 오랜 시간이지 라고 이야기해 주었습니다. 인간의 영혼을 어떻게 얻을 수 있어요? 라고 사랑스러운 인어는 물었습니다. 인간의 진실한 사랑이라고 할머니는 말했습니다. 그렇지만 잊어버려라. 인간은
물고기 꼬리를 좋아하지 않는다고요. 사랑스러운 인어는 왕자의 마음을 얻고 싶었습니다. 인어는 바다 마녀의 힘을 생각해냈습니다. 용감하게 인어는 죽은 선원들의 뼈로 만들어진 마녀의 집으로 헤엄쳐 갔습니다. 진실한 사랑을 위한 기회와 너의 꼬리를 바꾸기 원하니? 라고 마녀는 물었습니다. 그럼 이것을 마시면 다리를 줄게. 그렇지만 왕자의 마음을 얻지 못한다면 바다 거품으로 변하게 될 거야. 라고 마녀는 말했습니다. 무엇이든지 하겠어요. 라고 사랑스러운 인어는 말했습니다. 그 대신 너는 나에게 상냥한 목소리를 줘야 한다. 라고 마녀는 말했습니다. 말을 못하는데 어떻게 왕자의 마음을 얻죠? 라고 사랑스러운 인어는 물었습니다. 사랑이라고 마녀는 말했습니다. 그리고 사랑스러운 인어는 목소리를 잃었습니다. 날이 밝아지기 전에 사랑스러운 인어는 바다 밖으로 헤엄쳤습니다. 인어는 마녀가 준 약을 먹고 기절했습니다. 인어가 깨어나 자기의 바로 위에 서 있는 왕자를 발견했습니다. 누구세요? 라고 왕자가 물었습니다. 사랑스러운 인어는 대답할 수가 없었습니다. 인어는 고개를 숙여 은빛 꼬리가 사라진 것을 보았습니다. 인어는 다리를 얻었습니다. 왕자는 인어를 성으로 데리고 갔습니다. 왕자는 인어에게 입을 우아한 옷을 주었습니다. 그때부터 인어는 왕자의 옆을 절대 떠나지 않았습니다. 사랑스러운 인어는 왕자를 사랑했습니다. 왕자도 인어를 좋아했습니다. 당신은 나에게 나를 구해준 소녀를 상기시켜 주는군요. 왕자가 말했습니다. 그녀는 나의 진실한 사랑이에요. 라고 왕자는 말했습니다. 내가 당신을 구한 사람이에요. 라고 사랑스러운 인어는 말하고 싶었습니다. 그렇지만 인어는 줄곧 말하기를 바랄 뿐이었습니다. 왕자는 결코 그 소녀를 다시 볼 수 없었습니다. 왕자는 소녀를 잊어버렸습니다. 어느 날 왕은 왕자에게 말했습니다. 너의 신부를 찾았다. 전 진정한 사랑만을 원해요. 라고 왕자는 말했습니다. 그렇지만 그는 왕이 발견한 소녀를 만났습니다. 그녀는 해변의 그 소녀였습니다. 당신이군요. 왕자는 그녀에게 말했습니다. 당신은 물에 빠진 나를 구해줬어요. 당신은 나의 진실한 사랑입니다. 사랑스러운 인어의 마음은 너무너무 속상했습니다. 결혼 파티는 왕의 배에서 열렸습니다. 사랑스러운 인어는 곧 죽을 것이라는 것을 알았습니다. 그렇지만 인어는 미소를 지었고 더욱더 우아하게 춤을 추었습니다. 날이 밝기 전에 사랑스러운 인어는 배 난간 너머로 몸을 구부렸습니다. 거기에 언니 인어들이 있었습니다. 우리가 널 구할 수 있어. 언니 인어들은 외쳤습니다. 우리의 머리카락과 마녀의 칼을 바꿨어. 그 칼을 왕자를 죽이는 데 사용해. 그의 피를 발에 떨어뜨려 꼬리가 다시 자랄 거야. 집으로 돌아갈 수 있다고. 그렇지만 사랑스러운 인어는 사랑하는 왕자를 죽일 수 없었습니다. 인어는 이젠 바다 거품으로 변할 것이라는 것을 알았습니다. 해가 뜨자 인어는 바다에 뛰어들었습니다. 놀랍게도 사랑스러운 인어는 그녀의 영혼이 솟아오르는 것을 느꼈습니다. 인어는 하늘의 딸들을 만났습니다. 즐거움과 평화가 있을지어다. 그들은 말했습니다.
당신은 인간의 영혼을 얻고 영원히 살 수 있습니다. 그리고 그녀는 그렇게 살았습니다. The Little Mermaid. In the bluest part of the sea stood the Sea King's castle. He lived with his mother and 6 mermaid daughters. They were beautiful from head to tail. The sisters played in the gardens. They swam with fish. They loved hearing stories of towns and trees. Tell us about the rest of the world, they said. When you turn 15, you can see it for yourselves, said Grandma. Year by year, each sister swam up to see the land of humans. At last, the youngest turned 15. She swam up beside a big ship floating on the blue-green sea. On board, sailors sang and danced. Fireworks lit up the sky. In the glow, the little mermaid saw the face of a handsome prince. She couldn't take her eyes off him. Suddenly, clouds filled the sky. Lightning flashed and waves crashed. The ship broke apart and sank into the sea. The prince was drowning. The little mermaid dived under the waves to save the prince. She carried him into a quiet cove. She kissed him and left him on the beach. The little mermaid hid. Soon a girl came along. The prince woke up and smiled at her. He thought the girl had saved him. This made the mermaid very sad. The little mermaid returned home but often swam back to look for the prince. She asked Grandma to tell her more about humans. They live short, sweet lives on their stumpy little legs, said Grandma. When they die, their souls rise to the stars and live forever. That's much too long for me. How can I get a soul like that? Asked the little mermaid. A human's true love, said Grandma. But forget it. Man don't love fish tails. The little mermaid had to win the prince's heart. She thought of the sea witch's powers. Bravely, she swam to the witch's house made of dead sailors' bones. Little fool, said the witch, you want to trade your tail for a chance at true love? Well, this drink will give you legs, but if you can't win the prince's heart, you'll turn into sea foam. I'll do anything, said the little mermaid. All right, answered the witch. But you must give me your sweet voice for the favor. That's fair, don't you think? How can I win the prince's heart if I can't speak? Asked the little mermaid. Charm, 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 said the sea witch. And with that, the little mermaid lost her voice. Before dawn, the little mermaid swam to the cove. She drank the potion and fainted. She woke up to find the prince standing over her. Who are you? Asked the prince. The little mermaid couldn't answer. She looked down and saw that her silver tail was gone.
she had legs. The prince took her to the castle. He gave her fine robes to wear. From then on, she never left the prince's side. The little mermaid loved the prince. He was fond of her too. "You remind me of the girl who saved me," he said. "She's my true love." "I'm the one who saved you," the little mermaid wanted to say. But she had hope. The prince would never see that girl again. He'd forget her. One day the king said to the prince, "I found you a bride." "I want only my true loves," said the prince. But then he met the girl the king had found. She was the girl on the beach. "It's you," the prince said to the girl. "You saved me from drowning. You are my true love." The little mermaid's heart broke in two. The wedding party was held on the prince's ship. The little mermaid knew she soon would die. But she smiled and she danced more gracefully than ever before. Just before dawn, the little mermaid leaned over the ship's rail. Her sisters were there. "He can save you," they called. "We traded our hair for the witch's knife. Use it to kill the prince. Let his blood drip on your feet. Your tail will grow back. You will come home." But the little mermaid couldn't kill the prince she loved. She knew that now she would turn into sea foam. When the sun rose, she threw herself into the sea. To her surprise, the little mermaid felt her spirit rise. She met the daughters of the air. "Spread joy and peace," they said. "You still can earn a human soul and live forever." And so she did. 라푼젤. 젊은 남자와 그의 아내가 작은 집에 살았습니다. 그들의 집에서 그들은 아름다운 채소밭을 볼 수 있었습니다. 그 채소밭은 마녀의 것이었습니다. 아내는 마녀의 채소밭에 있는 양배추를 원했습니다. 남편은 아내를 행복하게 해주고 싶었습니다. 어느 날 밤, 그는 채소밭으로 몰래 들어가서 양배추를 훔쳤습니다. 아내가 양배추의 맛을 본 후 좀 더 많은 양배추를 원했습니다. 다시 남편은 채소밭으로 몰래 들어갔습니다. 그렇지만 이번엔 마녀가 그를 잡았습니다. "감히 내 양배추를 훔칠 생각을 하다니?" 라고 마녀는 소리쳤습니다. 그 마녀는 남자와 거래를 했습니다. 마녀는 남편에게 남편의 첫 아이를 준다면 양배추를 줄 것이라고 했습니다. 남자는 마녀가 겁나서 그렇게 하기로 약속했습니다. 부부의 첫 아이가 태어났을 때 마녀가 나타났습니다. 마녀는 아기를 데려가서 라푼젤이라고 이름을 지었습니다. 라푼젤은 긴 머리카락을 늘어뜨린 아름다운 어린 소녀로 자랐습니다. 마녀는 라푼젤의 미모를 질투해서 라푼젤을 탑에 가두었습니다. 마녀가 라푼젤을 보고 싶을 때 마녀는 말했습니다. "라푼젤, 라푼젤, 너의 머리카락을 내려라." 그리고는 마녀는 라푼젤의 머리카락을 사다리처럼 사용하곤 했습니다. 어느 날 한 왕자가 말을 타고 탑 옆을 지나갔습니다.
왕자는 듣기 좋은 노래를 부르는 아름다운 소녀를 보았습니다. 갑자기 마녀가 소녀를 불렀습니다. 왕자는 마녀가 라푼젤의 머리카락을 타고 올라가는 것을 지켜보았습니다. 그날 밤 왕자는 소리쳤습니다. 라푼젤, 라푼젤, 너의 머리카락을 내려라. 왕자는 라푼젤의 머리카락을 타고 올라가서 라푼젤에 대한 왕자의 사랑을 보여주었습니다. 라푼젤은 왕자와 결혼하기로 약속했습니다. 왕자와 라푼젤은 탈출 계획을 세웠습니다. 매일 밤 왕자는 사다리를 엮을 약간의 실크를 라푼젤에게 가져왔습니다. 마녀가 왕자에 대해 알게 되었을 때 라푼젤은 사다리를 거의 완성했습니다. 화가 난 마녀는 라푼젤의 긴 머리카락을 잘랐습니다. 그리고 나서 마녀는 라푼젤을 사막으로 보냈습니다. 그날 밤 왕자가 도착했을 때 마녀는 왕자를 속이기 위해 라푼젤의 머리카락을 사용했습니다. 왕자가 올라갔을 때 그의 사랑스러운 라푼젤 대신 나쁜 마녀를 발견했습니다. 너는 결코 라푼젤을 다시 볼 수 없을 것이다. 마녀는 소리쳤습니다. 그리고는 왕자를 탑 밖으로 던져버렸습니다. 탑 바로 아래에 있는 가시나무는 왕자의 눈에 상처를 냈습니다. 왕자는 시력을 잃었지만 라푼젤을 찾겠다고 맹세했습니다. 몇 년 동안 왕자는 라푼젤을 찾아다녔습니다. 마침내 왕자는 자기가 사랑하는 상냥한 목소리를 들었습니다. 왕자는 라푼젤을 발견했고 라푼젤은 기뻐서 울었습니다. 라푼젤의 눈물은 왕자의 눈을 적셨고 왕자의 실명을 치료했습니다. 왕자와 라푼젤은 왕국으로 돌아가 오랫동안 행복하게 살았습니다. Rapunzel, The Grimm Brothers. A young man and his wife lived in a small house. From their house, they could see a beautiful garden. The garden belonged to a witch. The wife wanted some cabbage from the witch's garden. The husband wanted to make his wife happy. One night, he sneaked into the garden and stole some cabbage. After the wife tasted the cabbage, she wanted more. Again, the husband sneaked into the garden. But this time the witch caught him. "How dare you steal my cabbage?" cried the witch. The witch made a deal with the man. She would let him take the cabbage if he gave her first child. The man was so scared of the witch that he agreed. When the couple's first child was born, the witch appeared. She took the baby and named her Rapunzel. Rapunzel became a beautiful young girl with long flowing hair. The witch became jealous of Rapunzel's beauty, so she locked the girl in a town. When the witch wanted to see Rapunzel, she would say, "Rapunzel, Rapunzel, let down your hair." Then she would use Rapunzel's hair as a ladder. One day, a prince was riding by the tower. He saw a beautiful girl singing a sweet song. Suddenly, a witch called to the girl. The prince watched as the witch climbed up Rapunzel's hair. That night, the prince called out, "Rapunzel,
Rapunzel, let down your hair. He climbed up Rapunzel's hair and proclaimed his love for her. She agreed to marry him. They started to plan her escape. Each night, the prince brought Rapunzel some silk to weave a leather. Rapunzel was almost done with the leather when the witch found out about the prince. The angry witch cut off Rapunzel's long hair. Then she banished Rapunzel to the desert forever. When the prince arrived that night, the witch used Rapunzel's hair to trick him. Instead of climbing up to his sweet Rapunzel, he found the ugly witch. I have sent your love away. You will never see her again, exclaimed the witch. Then she threw the prince out of the town. Thorns below the tower scratched the prince's eyes. He lost his eyesight, but he swore he would find Rapunzel. The prince searched for years. Finally, he heard the sweet voice he had fallen in love with. The prince found Rapunzel, and she wept with joy. Her tears wet his eyes and cured his blindness. They returned to his kingdom and lived a long, happy life together forever. 신데렐라. 옛날에 장미꽃처럼 예쁜 여자아이가 있었어요. 얼굴만큼이나 마음씨도 무척 고왔지요. 안타깝게도 어머니는 일찍 세상을 떠나고 말았어요. 그래서 아버지와 둘이서 외롭게 지냈지요. 어느 날 아버지는 새 어머니를 맞이했어요. 새 어머니는 자신과 꼭 닮은 두 딸도 데려왔지요. 새 언니와 언니들이 생겼으니 이제 외롭지 않겠지? 어느 날 아버지가 먼 길을 떠나게 되었어요. 그러자 새어머니와 언니들이 얼굴색을 바꾸더니 여자아이를 하녀처럼 부리는 게 아니겠어요? 당장 물을 가지고 와. 아직까지 밥을 짓지 않고 뭐 하는 거야? 온종이의 여자아이는 잠시도 쉴 틈이 없었어요. 하루는 아궁이 옆에서 잠시 졸고 있는데 심술쟁이 큰언니가 양동이를 발로 뻥 차는 거예요. 저 꼴 좀 봐. 제투성이 신데렐라. 그 뒤로 그 여자아이는 제투성이란 뜻의 신데렐라로 불렸지요. 그날도 신데렐라는 종종 걸음으로 집안 허드렛 일을 하고 있었어요. 갑자기 심술쟁이 언니들이 수선스럽게 호들갑을 떨었어요. 왕자님이 무도회 초청장을 보냈어. 무도회에서 왕자님의 신부감을 찾는데 언니들은 이 드레스 저 드레스를 입었다 벗었다 모자를 썼다 벗었다 하면서 신데렐라에게 소리쳤어요. 신데렐라 신데렐라 내 새 드레스는 어디 있는 거야? 신데렐라 내 머리핀은 어디다 둔 거야? 드디어 무도회 날이 되었어요. 새 어머니와 언니들은 치렁치렁 값비싼 드레스에 반짝반짝 빛나는 구두로 한껏 멋을 부렸어요. 어서 서둘러요. 이러다 무도회 늦겠어요. 새어머니가 마차로 또각또각 걸어가면서 말했어요. 신데렐라, 넌 우리가 없는 동안 집안 구석구석 말끔히 치우고 빨래도 깨끗이 빨아놓고 뒤뜰 채소밭에서 채소들도 모두 따놓으렴. 그래놓고 새어머니와 언니들은 쌩하니 가버렸어요. 신데렐라는 뒤뜰에 앉아 숨죽여 울고 있었어요. 이 많은 일을 언제 다 하지? 나도 무대에 갈 수 있다면 얼마나 좋을까? 그때 갑자기
나무 뒤에서 요술지팡이를 든 요정할머니가 나타났어요. 신데렐라, 너도 무도회에 가야지. 내가 도와줄 테니 걱정하지 마렴. 할머니는 누구세요? 난 너를 도우려고 온 요정할머니란다. 요정할머니는 커다란 호박을 요술지팡이로 툭 쳤어요. 그러자 신기한 일이 벌어졌어요. 호박이 번쩍번쩍 빛나는 멋진 마차로 변하고 생쥐들은 요술지팡이가 닿자 새하얀 말로, 도마뱀들은 늠름한 하인과 마법으로 바뀌었어요. 신데렐라님, 안녕하세요. 신데렐라의 눈이 휘둥그레졌어요. 요정할머니는 이번엔 신데렐라를 향해 요술지팡이를 휘둘렀어요. 그러자 신데렐라의 누더기 옷이 눈부시게 아름다운 드레스로 바뀌었지요. 요정할머니는 품에서 유리구두를 꺼내 신데렐라에게 건네주며 말했어요. 신데렐라, 밤 12시가 지나면 요술이 풀려 모든 것이 원래대로 돌아간단다. 그러니 반드시 그 전에 돌아와야 해. 요정할머니는 신데렐라에게 단단히 일렀어요. 네, 할머니, 잊지 않을게요. 신데렐라는 멋진 마차를 타고 궁전으로 향했어요. 신데렐라는 무도회에 갈 수 있게 된 것이 꿈만 같았어요. 신데렐라가 나타나자 무도회장이 술렁거렸어요. 저 아름다운 아가씨는 누구지? 처음 보는 아가씨를 보고 모두들 넋을 잃고 신데렐라를 바라보았지요. 새 어머니와 언니들은 신데렐라를 알아보지 못했어요. 언니들은 시샘 가득한 눈으로 바라보았지요. 그때 왕자님이 신데렐라에게 다가와 손을 내밀었어요. 저와 함께 춤을 추시겠어요? 왕자는 줄곧 신데렐라와 춤을 추었어요. 이대로 시간이 멈추었으면 좋겠다. 신데렐라는 행복한 마음에 시간 가는 줄 몰랐어요. 그러다 문득 시계를 보니 시계바늘이 12시를 가리키고 있는 거예요. 잠시 뒤 땡, 땡, 땡. 어머나, 이제 집에 가야 할 것 같아요. 신데렐라는 화들짝 놀라 서둘러 무도회장을 빠져나왔어요. 멀리서 왕자님의 목소리가 들렸어요. 하지만 신데렐라는 유리구두 한 짝이 벗겨지는 줄도 모르고 허둥지둥 계단을 뛰어 내려갔어요. 마차는 호박으로 변해 떼굴떼굴 굴러가고 말과 마보와 하인들은 생쥐와 도마뱀들로 바뀌고 말았지요. 왕자가 부랴부랴 따라 나왔지만 신데렐라는 이미 사라지고 난 뒤였어요. 그때 계단 위에 반짝이는 유리구두 한 짝을 보았어요. 왕자는 유리구두를 집어들며 다짐했어요. 이 유리구두의 주인을 찾아서 그녀와 결혼해야겠어. 다음 날부터 왕자는 신하들을 거느리고 이 집 저 집 유리구두의 주인을 찾아다녔어요. 온 나라의 아가씨들이 너나 없이 신어보았지만 유리구두는 너무 작거나 너무 컸어요. 드디어 왕자와 신하들이 신데렐라의 집에 이르렀지요. 큰언니는 긴 발을 잔뜩 오므렸지만 들어가지 않았어요. 작은 언니는 두꺼운 발을 집어넣느라 낑낑댔어요. 이 집에 다른 아가씨는 없습니까? 문 뒤에 숨어있던 신데렐라가 살며시 모습을 나타냈어요. 왕자는 신데렐라를 한눈에 알아보고 환하게 웃었어요. 그러고는 신데렐라의 발에 정성스럽게 유리구두를 신겨주었지요. 유리구두의 주인이 신데렐라였어요. 그때 요정할머니가 펑 하고 나타났어요. 그러고는 요술지팡이를 흔들어 신데렐라를 아름다운 숙녀의 모습으로 바꾸어 주었지요. 신데렐라는 왕자와 함께 궁전으로 가서 화려한 결혼식을 올렸어요. 그리고 오래오래 행복하게 살았답니다. Cinderella, Charles Perrault. Cinderella, shouted her stepmother.
looking up from a letter. Come and clean my bedroom at once. Yes, stepmother, Cinderella called from the kitchen, where she was making lunch. Her stepsisters had ordered their usual revolting dishes. Well, I've made the sauce trifle, Cinderella thought to herself. The cabbage and the custard pie will just have to wait. She picked up her broom and made her way to the stairs. But her stepsisters were blocking the way. What's little Cinder's doing today then? Teased Griselda. She's sweeping away cobwebs. Like a servant, sneered Grimella. Get on with it then, servant girl, said Griselda. Just then, Cinderella's stepmother appeared. Griselda, Grimelda, she cried. I have the most exciting news. The prince is giving a Christmas ball and you're invited. We'll dress you in the finest clothes, only the best for my beautiful darlings. Isn't that right, dear? She said to Cinderella's father. Cinderella gripped her broom hard. May I go to the ball as well? She asked in a scared whisper. You? Go to the ball? Said her stepmother. You must be joking. You belong in the kitchen. Cinderella turned to her father, but he coughed and looked away. He's too scared of stepmother to help me, thought Cinderella. If only I could go to the ball. We'll be the most beautiful girls there, chorused the stepsisters. I'm sure the prince will want to marry one of you, said their mother proudly. Now, Cinderella, she went on, as a special treat and since it's nearly Christmas. Yes, Cinderella cried. You may help Griselda and Grimella choose their dresses. All that week, bootmakers, dressmakers, wig makers, and hairdressers streamed through the door. Cinderella tried to make her stepsisters look as pretty as possible. It wasn't easy. Grimella wanted to wear a hat decorated with stuffed birds. Griselda chose a lime green dress with yellow spots. What about feathers rather than stuffed birds, Grimelda? Cinderella suggested politely. And Griselda, I think the yellow dress suited you better. What would you know? Said Grimelda. But you might be right. You must look grander than everyone else. Sew on lots of rubies and ribbons. Cinderella worked all day and all night, putting the finishing touches to their outfits. At last, they were ready. Cinderella's stepsisters gazed at themselves in the mirror. Don't we look gorgeous? They shrieked. We'll be the finest ladies at the ball. Oh, my Tinkerbells, you look wonderful, their mother gasped. Let's go. The coach is here. Cinderella, put up the Christmas decorations while we are gone. The front door was opened. There was a swish of skirts and a blast of cold air. Then Cinderella was left alone. As she struggled with the Christmas tree, tears blurred her eyes. Oh, she sobbed, getting tangled in tinsel. I wish I could go to the ball. A loud crash in the chimney made Cinderella look up. There, in the fireplace, covered in soot, was her grandmother. Godmother Felicity, cried Cinderella, whatever are you doing in our chimney?
I missed the door, Felicity replied airily. But I haven't seen you since I was 10, said Cinderella. I've been with Sleeping Beauty, my other godchild, explained Felicity. But she wouldn't wake up, so it was rather dull. Have you been crying, Cinders? Asked Felicity, looking at her closely. Yes, I wanted to go to the ball, but I'm not allowed. Well, you can wipe those tears away, Gully. Fantastic Felicity is here to help. Now go to the garden and fetch me a large pumpkin. Great, thought Cinderella. My stepsisters are at the ball and I'm picking up pumpkins for my crazy godmother. Here you are, Cinderella said. A few minutes later, it's the biggest one. Jolly good, Felicity replied. This shouldn't take long. Felicity, said Cinderella. Yes, dear, said Felicity. Why are you waving that stick around? This isn't a stick, Cinderella, her grandmother replied. It's a wand. The time has come to tell you a great secret. Your godmother is a fairy. Watch, she went on. Felicity flicked her wand and the pumpkin and cried out, Abracadabra, cadabra, Karin. Cinderella waited. Nothing happened. I don't know much about fairies, Cinderella said. But shouldn't you be using the other end of your wand? Silly me, said Felicity. Soot on the brain. Let's try again. There was a wonderful tinkle of music and a shower of sparks. In the place of the pumpkin stood a great golden coach. Cinderella gasped. You really can do magic? Yes, said Felicity, and this is just the beginning. Now, where's your mouse trap? Under the sink, said Cinderella. Felicity peered in. 6 mice, 1 fat rat, all alive. Excellent. Open the mousetrap door, Cinderella. As each of the mice came out, Felicity gave them a little tap with her wand. One by one, the mice were transformed into fine white horses. The rat became rosy, cheeky coachman with very large whiskers. Now I need 6 lizards, said Felicity. I expect there be some behind your watering can. There are, said Cinderella, handing them to her godmother. In a flash, the lizards became footmen. They were dressed in glistening green and looked as if they'd been footmen all their lives. There you are, Cinderella, said Felicity, sounding rather pleased with herself. Now you can go to the ball. But I can't go these rags, Cinderella cried out. Felicity touched Cinderella with her wand. A moment later, her rags turned into a dazzling dress of gold and silver. On her feet was a perfect pair of little glass slippers. There's just one problem, said Felicity. You must leave before 12. On the last stroke of midnight, my magic will begin to fade. I promise, Cinderella replied, climbing into the coach. And thank you so much, she called, as the horses swept her away. When Cinderella entered the ballroom, everyone fell silent. Then, slowly, a whisper went around the room. Who's that beautiful girl? The ladies wondered. She must be a princess. A voice next to Cinderella almost made her jump. It was the prince.
May I have this dance? He asked. Cinderella and the prince twirled across the floor. She's so graceful, said the other ladies. And look at her dress. Have you ever seen anything so delicate? The prince is only being polite, said Grimella. He'd much rather dance with me. Cinderella was enjoying herself so much, she forgot to watch the time. As the prince whirled her around the room, she caught sight of the clock. Oh no, she said. It's almost midnight. I must go. Cinderella pulled away from the prince and ran across the dance floor. The prince raced after her. Come back, he called. But Cinderella had disappeared into the darkness. Have you seen a girl in a gold and silver dress? The prince asked the palace guard. No, said the guard. A girl ran past a moment ago, but she was dressed in rags. The prince turned back to the palace with a sigh. Then something on the steps caught his eye. Her glass slipper, he cried. Cinderella ran home as fast as she could. She arrived just before her stepsisters. How was the ball? Cinderella asked. It was very grand, said Griselda. Far too grand for the likes of you. Cinderella smiled, but she said nothing. The next morning, the entire street was woken by the shout of a town crier, who was following by a messenger. By the order of His Royal Highness, the Prince, every girl in the kingdom must try on this glass slipper. The prince will marry its true owner. Cinderella's stepmother flung open the front door and grabbed the messenger. One of my girls will fit this shoe, she said proudly, and then I'll be queen. Griselda couldn't even fit her big toe in the shoe. She pushed until her foot was bright red. Give it to me, shouted Grimella, and snatched the glass slipper from her sister. Grimella rammed half her foot in the shoe, but then it got stuck. Squeeze, Grimella, shrieked her mother. You're not trying hard enough. I'm trying as hard as I can, Mama, said Grimella with a grunt. You useless child, cried her mother. She wrenched the slipper off Grimella's foot and flung it at the messenger. Off you go then, she snapped. The messenger cleared his throat. Excuse me, ma'am, he said. But my strict orders are that every young lady is to try on the shoe. He looked directly at Cinderella. What? said Grimella. She's just a servant. You needn't bother with her. Cinderella's father coughed. Actually, he began. Shut up, you stupid man, interrupted the stepmother. Cinderella has as much right to try on the slipper as anyone, he went on bravely. Oh, Papa, said Cinderella. She walked over to the messenger and slipped on the shoe. It was a perfect fit. No, shrieked Griselda and Grimella. She can't be a princess, shouted their mother. I won't allow it. Get out, she screamed at the messenger. I want you to pretend this never happened. With one swift movement, the messenger swept off his hat and cloak. Everyone in the room gasped. It was the prince. He strode over to Cinderella. I would have searched my kingdom for you, he said. Will you marry me? Cinderella smiled. Oh yes, she replied. At that moment, there was a puff of smoke and Felicity flew into the room.
She held her wand above her head, and a starry mist swirled around them all. "Time for a little more magic," she declared. Felicity flicked her wand and gave Cinderella a dress even more beautiful than the one she had worn to the ball. "My princess," said the prince, and swept Cinderella off to his palace. Cinderella and the prince were married the very next day and lived happily ever after. Griselda and Grimella were not so happy. Their mother never stopped scolding them. "It's all your fault for having such big feet," she told them. 미녀와 야수. 옛날에 배로 물건을 실어 나르며 사고 파는 부자 상인이 살았어요. 상인에게는 딸이 셋 있었어요. 그중 막내딸 벨은 누가 봐도 감탄할 만큼 아름다웠지요. 벨을 본 이웃 사람들은 벨에 대해 칭찬을 아끼지 않았어요. 벨은 부자 아버지 덕분에 두 언니와 함께 아무 걱정 없이 살았어요. 그런데 어느 날 상인이 크게 손해를 보고 빈털터리가 되었어요. 상인의 가족은 쫓기듯 시골의 작은 집으로 이사했어요. 두 언니는 잘 살던 때를 잊지 못하고 투덜거렸지요. 하지만 벨은 부지런히 농사일을 도우며 아버지를 위로했어요. 하루는 상인의 물건을 실은 배가 항구로 들어온다는 소식이 왔어요. 상인은 기쁨에 들떠 딸들에게 말했어요. 얘들아, 갖고 싶은 물건을 말해보렴. 오는 길에 다 사다 주마. 두 언니들은 화려한 드레스와 빛나는 보석을 갖고 싶다고 말했고, 마음씨 착한 벨은 장미꽃 한 송이만 부탁했어요. 그런데 상인이 배에 가보니 긴 시간 바다를 떠도는 동안 물건이 모두 상해서 쓸모가 없게 되었어요. 상인은 힘없이 집으로 돌아가고 있었어요. 길을 잃고 헤매던 상인은 저 멀리에서 불빛을 발견했어요. 불빛을 따라가자 그 앞에는 커다란 성이 있었어요. 성 안은 아주 조용했어요. 벽난로에서는 불이 활활 타오르고 식탁 위에는 맛있는 음식이 잔뜩 차려져 있었지요. 한참을 기다렸지만 아무도 나타나지 않았어요. 더 이상 참을 수가 없었던 상인은 음식을 허겁지겁 먹어치웠어요. 그러다가 깜빡 잠이 들었어요. 다음날 눈부신 햇살이 상인의 얼굴을 간지럽혔어요. 거짓말처럼 눈보라가 그쳤지요. 벌써 아침이 되었어요. 상인은 서둘러 성을 빠져나오다 정원에 탐스럽게 핀 장미꽃을 보았어요. 망설이던 상인은 장미꽃 한 송이를 뚝 꺾었어요. 그때 흉측하게 생긴 야수가 으리렁거리며 소리쳤어요. 겁에 질린 상인은 잘못을 빌었어요. 막내딸이 장미 한 송이를 부탁하길래 그만 장미꽃을 꺾었네요. 야수는 이야기했어요. 막내딸을 이곳으로 데리고 오라고 말했어요. 도망치듯 집으로 돌아온 상인은 몸져 눕고 말았어요. 벨은 아버지의 말을 듣고 야수의 성으로 가기로 마음먹었어요. 장미꽃을 부탁한 것은 저였어요. 당연히 제가 가야지요. 아버지를 살릴 수만 있다면 어디든 갈 거예요. 상인은 눈물을 참으며 벨을 야수에게 데려다 주었답니다. 벨은 두려웠지만 성 안으로 들어갔어요. 그런데 마치 벨을 잘 아는 누군가가 준비한 것처럼 성 안은 온통 벨이 좋아하는 것으로 가득 차 있었어요. 벨은 금세 야수의 성이 편안해졌어요. 그런데 며칠 뒤
갑자기 야수가 식탁 앞에 불쑥 나타났어요. 벨은 흉측한 야수의 모습을 보고 너무너무 놀랐어요. 하지만 야수의 점잖은 태도에 두려움은 사라졌지요. 두 사람은 함께 저녁을 먹었어요. 겉모습과는 달리 야수는 아주 다정하고 친절했어요. 아름다운 음악과 꽃향기가 성안을 가득 채웠고 야수는 재미있는 이야기로 벨의 마음을 편안하게 해주었어요. 그러던 어느 날 야수가 벨에게 결혼하자고 말했어요. 벨은 고개를 저으며 이야기했어요. 아무래도 야수의 흠측한 겉모습은 받아들이기 힘들었지요. 하지만 야수는 날마다 청혼을 했어요. 벨은 날이 갈수록 청혼을 거절하기가 힘들어졌어요. 야수는 비록 겉모습은 흉측했지만 속마음은 착하고 다정했거든요. 마침내 벨은 큰 결심을 했어요. 야수님, 당신과 나는 결혼할 순 없어요. 하지만 영원히 당신과 함께 지내겠어요. 마지막으로 가족들을 한 번만 만나고 오게 해주세요. 야수는 마지못해 허락해주며 슬픈 얼굴로 초승달을 가리켰어요. 달이 보름달이 되기 전에 꼭 돌아와 달라고. 안 그러면 야수에게 끔찍한 일이 생길 거라고 야수는 벨에게 반지를 건넸어요. 벨은 집으로 돌아왔어요. 상인은 다시 부자가 되어 있었고 언니들도 예전처럼 잘 지내고 있었어요. 벨이 야수와 함께 지내는 동안 상인은 하는 일마다 크게 성공했어요. 마치 누군가가 도와주는 것처럼 말이에요. 가족들은 벨을 반갑게 맞았어요. 언니들은 물었어요. 야수가 정말 못생겼는지, 야수가 정말 무서운지, 야수가 얼만큼 잘해줬는지를요. 벨은 대답했어요. 가족을 볼 수 없다는 것과 야수가 결혼하자는 것만 빼면 정말 멋진 곳이야. 벨은 오페라도 보고 무도회에도 가고 잘생긴 젊은이들과 산책도 하며 즐거운 시간을 보냈어요. 그러느라 벨은 야수와의 약속을 깜빡 잊어버렸어요. 어느 날 밤 꿈에 야수가 나타났어요. 정원 장미꽃밭에 쓰러진 채 말이에요. 벨은 마음이 찢어질 듯 아팠어요. 야수가 보고 싶고 그 손을 잡아주고 싶었어요. 꿈에서 깬 벨은 야수가 준 반지를 돌렸어요. 순식간에 벨은 야수의 성에 돌아왔어요. 꿈속에서처럼 야수는 장미꽃밭에 쓰러져 있었지요. 벨은 야수를 무릎 위에 누이고 가만히 얼굴을 쓰다듬었어요. 야수의 얼굴 위로 벨의 눈물이 툭 떨어졌지요. 벨은 천천히 야수의 볼에 입을 맞추었어요. 이제야 당신을 사랑하는 제 마음을 알았어요. 그러자 놀랍게도 야수가 눈을 번쩍 뜨지 뭐예요. 그 순간 주변이 환해지면서 야수가 젊고 잘생긴 왕자로 변했어요. 왕자는 마법에 걸려 야수로 변했던 거예요. 벨의 사랑이 야수의 마법을 풀어주었지요. 왕자는 벨을 살며시 껴안았어요. 나와 결혼해 주겠소? 둘은 서로 손을 꼭 잡고 마음을 확인했어요. 아름답고 기쁨에 찬 결혼식이 열렸어요. 미녀와 야수의 소문을 들은 사람들은 못생긴 사람들을 다시 보게 되었지요. 그 후로 미녀와 야수는 행복하게 지냈답니다. Beauty and the Beast, Joseph Jacobs. There was a man who had 3 daughters. 2 of his daughters were ugly and mean. His youngest, Bella, was very beautiful and kind. One day, the man had to go away on business. He told his daughters he would buy them each a present when he was away. He asked them what they would like. The oldest daughter asked for a pearl necklace.
The middle daughter asked for a golden chain. Bella, the youngest daughter, did not want a gift. She only wanted her father to return safely. Her father said she would ask for a gift. After some thought, Bella asked for a rose. The father went and took care of his business. When he finished, he bought the jewelry his oldest and middle daughter wanted. He did not buy the rose because he knew it would die before he got home. He would wait until he was closer to home. Unfortunately, the busy man forgot all about the rose. When he remembered it, he was not near a flower shop. However, beside the road, there was a garden with the beautiful roses. The man found the most beautiful rose in it. As soon as he had picked the rose, there was a loud roar. He saw an awful beast. The beast said, "How dare you pick my roses?" The man was terrified. "I'm sorry, please forgive my behavior," he said. "I picked the rose for my daughter." "Those are my roses. You must pay for that rose. Either you or your daughter must come back here and stay with me," said the beast. The man didn't want to, but he agreed to come back the next week with one of his daughters. He took the rose and went home. He did not know what he was going to do. He did not want to bring one of his daughters to the beast. But if he stayed with the beast, who would take care of his daughters? When he arrived home, his daughters were pleased to see him. They were delighted with their gifts. They did not notice that their father was worried about something. The man did not want to tell his daughters about the beast. At first, he did not tell them about the promise he had made. He wanted to enjoy his time with them. He would tell them about the beast later. The man said nothing about the promise for 3 days. But Bella could see that her father was unhappy. "What is the problem, Dad? You are so sad," she said. The man finally told his daughters what had happened. He told them about his promise. Someone had to stay with the beast to pay for the roses. His older daughters were very angry. "This is your fault, Bella," they said. "You wanted a rose." Bella knew they were right. She had asked for a rose. She could not refuse to stay with the beast. "I will go to the beast with you," she told her father. Bella and her father left the very next day. When they arrived at the beast's mansion, they knocked on the front door. The door opened, but there was no one there. Bella and her father looked at each other in surprise. "I guess we should go in," said Bella's father. When they got inside, they saw no one there. However, there was a delicious meal on a big table. They waited, but no one came. "We should eat," said Bella. The meal was great. They ate until they were full. When they finished eating, the empty plates and food disappeared magically. Bella and her father saw no one take them. "Let's wait for the beast to come," said Bella's father. They waited for an hour. Then they heard a loud crash. Bella looked at her father in alarm. "I think the beast is coming," she said. An ugly beast walked in. He was huge and covered in hair. However, he was wearing a nice suit. He was also polite. "Good evening," said the beast. "Did you enjoy your dinner?"
Yes, it was very good, replied Bella. Have you decided who will stay here with my mansion with me? Asked the beast. Bella was afraid of the beast, but she tried to look brave. I will stay. I wanted the rose my father picked. I will pay the price, she said. Good, said the beast. While you are here, you can have anything you want. Just ask for it, and it will appear. Thank you, that's very kind, said Bella. She wanted to ask how these things happened, but she was afraid of the beast. She did not want to make him angry. Bella's father had to go home. He and Bella cried as they said goodbye. Take care, my dear, he said. He hugged his daughter. So the man went home, and Bella lived at the beast's mansion. As the beast had promised, Bella had everything she wanted. The things she wanted just appeared. If she said, I want some tea, it would magically appear. She never saw anything bring the tea. Bella never saw anyone except the beast. She spent every day alone. She walked through the garden or thought about her family. Every evening, the beast came to talk with her. They talked about all kinds of things like family, gardens, and roses. Slowly, Bella stopped being afraid of the beast. She began to look forward to her time with the beast. One day, the beast didn't come for their evening talk. Bella looked for him. She went into the garden. There she found him on the ground. He was sick. Beast, what is the matter? She cried. Bella, I'm dying, said the beast. No, don't die. I love you, said Bella. Boom! There was a loud crash, and the beast turned into a handsome prince. Bella was shocked. What happened, beast? She asked. A long time ago, a horrible witch cast a spell on me. It made me into an ugly beast. A pure and beautiful girl like you had to fall in love with me. Then the spell would be broken, and I could be a prince again. The rest is history. Bella and the prince, who used to be an ugly beast, got married. Her father and sisters came to live with them. And everyone lived happily ever after. 엄지공주. 옛날 어느 마을에 한 아주머니가 있었어요. 아이가 없어 쓸쓸한 아주머니는 늘 아이를 갖고 싶어 했어요. 그러던 어느 날 아주머니는 요정을 찾아갔어요. 요정님, 제게 아이를 하나 주세요. 이 씨앗을 화분에 심고 마음을 다해 키우면 아이를 얻을 수 있을 거예요. 라고 요정이 말했어요. 아주머니는 요정이 건네준 씨앗을 화분에 심고 날마다 정성껏 물을 주며 돌보았어요. 작은 씨앗아, 어서 자라렴. 그리고 며칠 뒤였어요. 화분에서 아름다운 꽃이 활짝 피더니 그 속에서 엄지손가락만한 여자아이가 나왔어요. 어쩜 이렇게 작고 귀여울 수가 있을까요? 아주머니는 기쁨의 탄성을 질렀어요. 꼭 엄지만큼 작구나. 네 이름은 이제부터 엄지공주란다. 아주머니는 엄지공주를 정성껏 키웠어요. 예쁜 엄지공주는 낮이면 고운 노래를 불렀지요. 그리고 밤이면 호두 껍데기로 만든 침대에서 새근새근 잠이 들었어요. 그러던 어느 날 밤이었어요.
길을 가던 두꺼비가 엄지공주의 방 앞에 멈춰섰어요. 저 작고 귀여운 건 뭐지? 두꺼비가 두 눈을 반짝이며 말했어요. 내 아들에게 딱 어울리는 신부감인걸? 우리 집으로 데려가야겠다. 두꺼비는 폴짝 창틀을 넘어 들어가서 살금살금 엄지공주를 이불로 잘 감싸 안고는 도망쳤어요. 두꺼비는 연못에 다다랐어요. 여기에선 도망가지 못하겠지. 빨리 아들을 데려와야겠어. 두꺼비는 엄지공주를 커다란 연잎 위에 올려놓고 폴짝폴짝 집으로 돌아갔어요. 잠시 뒤 잠이 깬 엄지공주는 깜짝 놀랐어요. 여기가 어디지? 엄지공주는 엉엉 울음을 터뜨렸어요. 그러자 물고기들이 다가와 날카로운 이빨로 연잎줄기를 톡톡 잘라주었어요. 엄지공주님, 엄지공주님, 어서 도망가세요. 엄지공주는 물결 따라 둥실둥실 떠내려 갔어요. 집에서 걱정할 아주머니를 생각하니 엄지공주는 마음이 아팠어요. 그때 팔랑팔랑 나비를 보았지요. 나비야, 나비야. 엄지공주의 작은 목소리에 나비는 두리번거렸어요. 여기야, 여기. 제발 좀 도와주렴. 나비가 팔랑팔랑 날개를 퍼덕이며 엄지공주에게 다가왔어요. 엄지공주는 메고 있던 끈을 풀었어요. 그리고는 한쪽은 나비의 몸에, 다른 한쪽은 연잎에 묶었지요. 나비는 쉬지 않고 날개짓을 해서 엄지공주를 나무 그늘로 데려다 주었어요. 엄지공주는 그곳에서 벌과 친구가 되어 함께 꿀을 나누어 먹고 새들과 친구가 되어 노래를 불렀지요. 상큼한 풀잎 위에서 여름 내내 행복하게 보냈어요. 가을이 되자 꽃은 시들고 마른 나뭇잎이 하나둘씩 떨어져 내렸지요. 함께 노래하던 새들은 멀리 떠나버렸어요. 어느덧 눈보라치는 겨울이 되었어요. 엄지공주는 낡은 옷을 입고 오들오들 떨어야 했어요. 꽁꽁 언 숲에는 먹을 것 하나 보이지 않았어요. 몸을 녹일 곳도 없었어요. 너무너무 배가 고팠어요. 찬바람 피할 곳을 찾아 두리번거렸지만 보이는 것은 헐벗은 나무뿐이었지요. 눈밭을 헤매던 엄지공주의 눈에 작은 굴 하나가 들어왔어요. 저 안은 따뜻하고 바람을 막아줄 수 있겠지? 그때 굴 속에서 들쥐 아주머니가 불쑥 고개를 내밀었지요. 어서 안으로 들어와 몸을 녹이려무나. 들쥐 아주머니의 굴은 아늑하고 따뜻했어요. 들쥐 아주머니는 따끈따끈한 음식을 내주며 다정한 목소리로 말했어요. 봄이 올 때까지 여기서 지내려무나. 어느 날 들쥐 아주머니의 집에 손님이 찾아왔어요. 값비싼 외투를 걸친 두더지였지요. 두더지는 엄지공주를 보고 한눈에 반했어요. 우리 집에 초대할게요. 맛난 음식이 가득하답니다. 두더지네 집에 간 엄지공주는 깜짝 놀라 소리쳤어요. 제비가 쓰러져 있었어요. 두더지는 제비를 발로 툭 차며 말했어요. 여름 내 놀기만 하더니 굶어 죽었네. 엄지공주는 마른 풀로 담요를 짜서 제비에게 덮어주었어요. 가여운 제비, 얼마나 추웠을까? 그 순간 죽은 줄 알았던 제비가 눈을 반짝 떴어요. 고마워요, 엄지공주님. 우와, 살아있었구나. 엄지공주는 제비의 목을 끌어안으며 기뻐했어요. 그리고는 겨우내 제비를 정성껏 돌보았지요.
엄지공주의 보살핌으로 제비는 점점 기운을 차렸어요. 어느덧 추운 겨울이 지나고 파릇파릇한 봄이 왔어요. 엄지공주님, 엄지공주님, 저랑 따뜻한 남쪽 나라로 가요. 하지만 엄지공주는 고개를 떨구었어요. 제비야, 난 들쥐 아주머니 곁을 떠날 수 없단다. 이제껏 돌보아 주셨는데 그렇게 떠날 수는 없어. 엄지공주님, 그동안 정말 고마웠어요. 하는 수 없이 제비는 엄지공주와 작별 인사를 했어요. 두더지는 날마다 들쥐 아주머니를 찾아와 엄지공주와 결혼을 하겠다고 졸라댔어요. 엄지공주야, 두더지는 아주 부자란다. 가을이 되면 결혼식을 올리자꾸나. 들쥐 아주머니는 거미들을 시켜 결혼식에 입을 드레스를 지었지요. 가을이 다가오자 엄지공주는 슬퍼졌어요. 두더지와 결혼하면 깜깜한 땅속에서 살아야 할 텐데. 들쥐 아주머니는 그런 엄지공주가 못마땅했어요. 멋진 드레스를 입고 음식도 마음껏 먹을 수 있는데 쓸데없는 생각을 하는구나. 엄지공주는 눈물을 글썽이며 하늘을 바라보았어요. 어느덧 여름이 지나고 가을이 다가오고 있었어요. 마침내 결혼식 날이 되었어요. 난 정말 두더지와 결혼하기 싫어. 엄지공주의 뺨 위로 눈물이 주르륵 흘렀어요. 그때 지지배배 지지배배 제비 소리가 들렸어요. 엄지공주님, 엄지공주님, 제가 따뜻한 나라로 데려다 줄게요. 엄지공주가 돌봐준 바로 그 제비가 굴 위에 내려앉아 속삭였어요. 제비야, 돌아와 주었구나. 엄지공주는 기뻐하며 제비 등에 사뿐히 올라탔어요. 제비는 엄지공주를 태우고 힘차게 날아올랐어요. 엄지공주를 태운 제비는 푸른 숲과 황금빛 들판, 눈 덮인 산을 훨훨 날아 따뜻한 나라에 도착했어요. 수정처럼 맑은 햇살이 비치고 온갖 꽃이 활짝 피어 있는 곳이었어요. 달콤한 레몬 향과 오렌지 향이 공기 속에 떠다니고 있었어요. 엄지공주님, 엄지공주님, 다 왔어요. 제비는 웃으면서 말했어요. 꽃잎 속에서는 아주 작은 요정들이 활짝 웃으면서 엄지공주를 맞았어요. 어서 오세요, 엄지공주님. 우리는 꽃잎 속에 사는 작은 요정들이에요. 제비는 엄지공주를 예쁜 꽃잎 위에 살짝 내려놓았어요. 엄지공주는 꽃 속으로 사르르 미끄러져 들어갔어요. 그러자 잘생긴 왕자님이 두 팔 벌려 엄지공주를 맞아주었어요. 왕자는 엄지공주를 보자마자 한눈에 반해버리고 말았거든요. 왕자님이 엄지공주에게 왕관을 씌워주며 이야기했어요. 사랑스러운 엄지공주님, 나와 결혼해주세요. 엄지공주는 수줍은 듯 고개를 끄덕였어요. 요정들이 엄지공주에게 날개를 달아주었어요. 엄지공주는 꽃들 사이를 훨훨 날아다니며 고운 목소리로 노래를 불렀지요. 엄지공주는 왕자와 오래오래 행복하게 살았답니다. Thumbelina, Hans Christian Andersen. There was once a woman who wished to have a child. She went to a fairy for help. I want to have a child. Can you help me? The fairy said, Here is a magical seed. Plant it. See what happens. The woman planted the seed. It grew into a large flower with its leaves tightly closed. It's a beautiful flower, said the woman. Then the flower opened. Within sat a tiny girl. She was about half as long as a thumb.
So the woman named her Thumbelina. A walnut shell served her for a bed. Here she slept at night, but during the day she stayed on a table. Thumbelina was kind and could sing very sweetly. One night, a toad crept in through the kitchen window. "What a pretty wife! This would make for my son," said the toad. She picked up the walnut shell with Thumbelina and jumped through the window with it. The toad brought Thumbelina to her son. "We will place her on one of the water lily leaves out in the stream so she cannot escape. Let's go and prepare a room for you both," the toad said to her son. Thumbelina woke in the morning. She cried when she found where she was. The toad saw her and said, "Here is my son. He will be your husband. You will live together by the water." "Croak, croak," was all her son could say for himself. Thumbelina cried even harder. The fish in the stream heard what the mother toad had said. "No, it must never be," they all cried. The fish gathered together in the water around the green stem that held the leaf on which the little girl stood. They ate away at the stem. The leaf floated away, carrying Thumbelina with it. Thumbelina sailed by many trees. The little swallows in the bushes saw her and sang. A large bug flew by. The moment he caught sight of Thumbelina, he grabbed her and flew with her into a tree. How frightened Thumbelina felt! The bug did not care. He just sat by her side. He said, "You're very pretty, not in the least like a bug." Other bugs came to see Thumbelina and said, "She has only 2 legs. How ugly! She has only 2 eyes." The bug who had run away with her believed all the others when they said she was ugly. He would have nothing more to say to her and placed her on a flower. During the whole summer and autumn, Thumbelina lived alone in the forest. Then came the winter. All the bugs who had sung to her flew away. Thumbelina felt cold. She walked and walked until she came to the house of the field mouse. Thumbelina asked for some food. "You poor girl," said the field mouse, for she was really a good mouse. "Come in. You are welcome to stay with me all the winter. You must keep my rooms clean and tell me stories." Thumbelina did all that the field mouse asked her to do. "We shall have a visitor soon," said the field mouse one day. "My neighbor is better off than I am. If you could only have him for a husband, you would be well provided for indeed. But he's blind. You must tell him some of your best stories." Thumbelina did not feel at all interested in this neighbor, for he was a mole. However, she tried to be nice when he came and paid his visit. He was rich, no doubt. Because he was a visitor, Thumbelina sang to him. The mole fell in love with her because she had so sweet a voice.
The mole wanted to spend more time with Thumbelina, so he invited the ladies to come for a walk. A short time before, the mole had dug a path underground. It led from the mouse's house to his own. The mole walked before the ladies with the lamp. As they walked, the mole told them, "There is a bird on this path, but it can't hurt you." When they came to the bird, they saw that it was dead. The mole pushed his nose through the ceiling over the bird. The earth gave way and light shone down on the path. The dead bird was a swallow. It made Thumbelina sad. He was one of her friends from the forest. The mole walked past the swallow. "He will sing no more now. How bad it must be to be born a bird. They always die in the winter," he said. Thumbelina said nothing. When the two others had turned away, she stooped down and stroked the swallow's feathers. "You sang so sweetly in the summer," she said. The mole closed the hole in the ceiling and took the ladies home. During the night, the Thumbelina got up. She made a large blanket of grass. She carried it to the bird and spread it over him. "Farewell, swallow," she said. "Thank you for your beautiful songs." Then she laid her head on the bird's chest. Suddenly, Thumbelina heard a noise. It was the bird's heart. He was not really dead, only very cold. The warmth had returned him to life. Thumbelina took courage. She wrapped the swallow carefully in the blanket. The next night, she saw the swallow again. He opened his eyes. "Thank you, kind girl," said the swallow. "I have been so nicely warmed that I shall soon get my strength back and fly again." Thumbelina said, "It's cold out now. Stay in your warm bed. I'll take care of you." The swallow told her that he had wounded one of his wings in a bush and could not fly. He had fallen to the earth and could remember nothing more. All winter, the swallow stayed underground. Thumbelina nursed him with care and love. She did not tell the mole or the field mouse anything about it, for they did not like swallows. Soon spring came. Thumbelina opened the hole in the ceiling so the swallow could fly away. The swallow asked her if she would go with them, but she knew it would make the field mouse sad if she left her in that manner. So she said, "No, I can't." "Farewell then, kind girl," said the swallow. He flew out into the warm sunshine. One day the field mouse said, "The mole has asked to marry you. What good fortune for a poor child like you. Let's make your wedding clothes." Every evening, the mole visited Thumbelina and spoke of the time when the summer would be over. As soon as the summer was over, the wedding would take place. But Thumbelina was not at all pleased, for she did not like the mole. Every day she crept out the door hoping to see the swallow. But he did not return. When autumn arrived, it was nearly time for Thumbelina's wedding. The field mouse said to her, "The day is almost here." Thumbelina wept and said she would not marry the mole.
Nonsense, replied the field mouse. He is very handsome and rich. You ought to be very thankful. So the wedding day was set. On that day, the mole was to take her away to live with him deep under the earth. Thumbelina would never again see the warm sun because the mole did not like it. The day before the wedding, Thumbelina walked outside in the sunlight one last time. Farewell, sun, Thumbelina cried. If only could see the swallow again. Hello, hello, sounded suddenly from high up above her head. She looked up, and there was the swallow himself. The swallow was delighted to see Thumbelina. She told him about the mole and her wedding. She did not want to live underground. I'm going to fly away to warmer countries. Will you go with me? Fly now with me. You saved my life, so I must save yours. Yes, I will go with you, said Thumbelina. She seated herself on the bird's back. The swallow rose in the air and flew over forests and over seas, high above the highest mountains. At length they reached the warm countries, where the sun shines brightly. Everywhere they grew purple, green, and white grapes. Lemons and oranges hung from trees in the fields, and the air was fragrant with orange blossoms. At last, they came to a blue lake shaded by trees of the deepest green. This is my house, said the swallow, but it would not do for you to live there. You must choose for yourself one of those lovely flowers. A large marble pillar lay on the ground, which in falling had broken into 3 pieces. Between these pieces grew the most beautiful white flowers. The swallow flew down with Thumbelina and placed her on one of them. She was surprised to see a little man in the flower. He had a golden crown on his head and wings on his shoulders. He was not much larger than she herself. When he saw Thumbelina, the little man was delighted. I'm the prince of the fairies, said the man. Are you the little girl who helped this swallow? You saved his life, said the prince. Thumbelina nodded. The prince took the crown from his head and placed it on hers. What is your name, dear girl? He asked. Thumbelina, sir. Thumbelina, will you marry me? Thumbelina looked at the kind face, thought for a moment, and then said yes. Then all the flowers opened. Out of each came a fairy lady or lord. Each of them brought Thumbelina a present. The best gift was a pair of beautiful wings. There was much rejoicing. The swallow was asked to sing a wedding song, which he did as well as he could. The princess' mother hugged Thumbelina. She said, You must not be called Thumbelina anymore. You are too beautiful and kind. We will call you Maya. The swallow bowed low. May you find happiness, my kind friend. Maya smiled happily as the swallow flew away.